10. El gato más largo del mundo. Los Maine Coon son reconocidos como una de las razas de gatos más grandes del mundo, pero incluso dentro de esta impresionante categoría, hay individuos que han alcanzado tamaños descomunales. Un ejemplo notable es Barry Bell, Maine Coon italiano que en 2017 se consagró como el felino doméstico más largo del planeta, con una increíble longitud de 120 centímetros. Para ponerlo en perspectiva, esto es aproximadamente la misma altura que un niño promedio de 7 años. Tener un gato así en casa no es lo mismo que convivir con un felino común. Su tamaño lo hace comparable a un perro mediano, lo que significa que requiere mucho más espacio para moverse cómodamente.